Conocí a los Lamparini, una familia eficiente. ¿Sabés cuándo pagás la energía eléctrica que consumís hoy? Esteban, ¿sabías que Edenor pasa por nuestra casa cada 2 meses para registrar nuestro consumo de luz? Ah, no lo sabía. Y lo divide en 2 facturas mensuales. A ver, entonces lo que consumimos hoy lo vamos a pagar dentro de 2 meses. Eso, exacto. Ah, está bueno para entender lo que pagamos en la factura. Leti, estamos a tiempo de mejorar el consumo de nuestras próximas facturas. Sí, claro. Podemos entrar en el simulador de consumo de Edenor y calcular cuánto consumen nuestros electrodomésticos. Vos también podés hacer como los Lamparini. Entrá en edenor.com/cuidamos la energía y conocé todo sobre el consumo inteligente.